بنية القبول وتمام كل سول ومأمور وصلاح شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة رسولنا محمد صلى الله عليه بيت الكرام ثم صاب القرابة ثم إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين وجمع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا كتب الأحوال أبي يزيد البستامي ثم كتب العلوم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي ثم كتب المقام سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني الشيخ محمد بن عبد الكريم السمد المدني ثم شيخنا وجدنا محمد رشاد بن عبد الله البنجري ثم شيخنا وجدنا محمد رشاد شيخنا الشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري ثم إلى روح والدنا ومشايخنا وأصولهم وفروعهم من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دانا نفسه وعمل لما بعد الموت. Sadaqallahul azim. Kembali di dalam kesempatan yang berbahagia ini, mari kita senantiasa mengucapkan puja dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillah. Yang mana di dalam kesempatan malam hari ini kita masih diberikannya yaitu salah satu nikmat yang terbesar, yaitu sehat badan, panjang umur, laun murah rezeki. Ya Allah, jerulun itu apabila sehat saja badan, penggaringan banyak, nah sehat badan banyak, ada duit sakit juga. Nah jadi alhamdulillah kita masih sehat badan, umur kita masih ada, rezeki kita masih ada. Ya kalau malah sampai malam ini kita kira kanyangan aja perlu parutkan berataan. Ya kalau nah alhamdulillah ya Allah, pemakanan dan peminuman, nah artinya kan orang menuntut ilmu itu memang dicukupkan oleh Allah rezekinya. Nah kemudian kita menyambung pembicaraan kita yang telah lalu, yaitu masalah kitab fikih kita sampai di situ dulu semalam ya Allah. Nah, kemudian kita pada malam hari sedikit belum membulikilah. Nah, masalah yaitu sembahyang kasar karena ada masak lagi kinanya ya Allah. Nah, dan kemudian habis itu nanti kita yaitu pada malam hari ini menyambung kitab yang bernama Amal Ma'rifat. Ini kitabnya. Jadi kita tuh dibagi kena oleh beliau tuh. Nah, yang mana Amal Ma'rifat ini isinya himpunan antara syariat, tarikat, hakikat, lawan ma'rifat. Nah, gitu tuh. Jadi kita memberamal mana cuma karena sia-sia. Karena ada amal, ada apa-apa. Sudah. Bahasanya. Jadi ini kitab walaupun halus benar, tapi sebutin ini aja lah, cukup yang sama kesan sama mati. Bahasanya tadi, cuman kita belajar ini mudah-mudahan pulang kita sama-sama mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala sehingga kita kena kawa memahaminya ya Allah. Bagi dulu beliau. Nah jadilah ulun beritahukan bahwasanya kitab ini sampai tela harganya lah sekitar bermanfaat kesan. Jadi kita ada juga aja kenang-kenangan bahari ya. Nah ya kalau nuntut ilmu dia anu aja bahas sekian aja jauhinnya sekian ya. Tapi ilmunya jangan dipandang harganya, ilmunya larang benar. Lamun dijual ilmunya ping 1 miliar kadang jual pasti 6 kali kita jual. Cuma kalau harganya jadi harganya 15.000 rupiah. Kita kan bayangkan ada ulun lah
cuma ulun menukarakan aja dulu kena mun pian supaya kadang bawa duit kakekna aja kada bapak jo minggu nanti bapak utang sabulan aja minggu boleh kak boleh aja setahun boleh aja jo salah pian aja situ mah urusan kena lawan komandan itu jadi harganya 15.000 rupiah. Karena kenapa? Karena yang telah lalu kita belajar fikih itu sudah banyak yang bisa walaupun kada berkitab hafal jago. Tapi malam ini kita mengambil barakah kitab, mudah-mudahan nang artinya kan nang meriwayatkan nang marawi ini senantiasa hadir mendoakan lawan kita, mudah-mudahan kita jadi orang nang di dalam ilmu kawam amalkan gasan kita sama mati kena ini bagi dia dulu ulun sambil lah. Kemudian kita boleh dulu yaitu masalah yaitu sembahyang di dalam perjalanan. Sambatannya sembahyang jamak, Bang. Nah, jadi di situ ada ulun fotokopiakan nyaman bener biar kena lamun sumpamanya hendak perjalanan bawa mun hendak kadangan lagi di kodak ke pasar waktu di HP kan. Jadi pas kita sampai di tujuan di mana kah pariksa. Karena ulun lihat banyak karena ulang nang baca ziarah nih. Orang nang katujuh kesana ziarah gue sambahyangnya kadang-kadang ada. Jadi pasal patlo kenapa jadi kada sambahyang? Alasannya misalnya rigat najis ya. Nah, yang kada paham. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberi keringanan. Nah, yang disebut dengan sembahyang jamak. Nah, jadi halaman yang pertama yaitu semalam kita jamak ngarannya jamak takdim. Nah, bagi hadrus kira paham. Lamunnya hendak nyaman pian di anu kita di foto kah no nyaman pian hafal-hafal atau sebabnya di mobil tuh kan angkat kita nya pasti terpakai mun di rumah asalnya sakada cuma kena berjalanan gitu toh boleh laminating asal jangan diperbanyak dijual aja laminating berapa jadi angkat sumpahnya bagi dua beli. Jadi hendak laminating fotokopi yang di halaman ini satu belakangnya satu jadi dua mereka pakai anu jadi jangan kan ini kan balik buka lah di belakang lah karena fotokopi sebutin lagi laminating jadi tatayakan dua jadi paham nang mana nang belum dapat kitabnya kena lapornya berapa penting lagi ditukarakan pulang. Nah kita sambil lah di halaman pertama ada tulisannya ini lapas niat sembahyang fardu zuhur serta jamak takdim. Nah, yang mana ini artinya kita sembahyang jamak asar dimasukkan ke zuhur gitu toh. Jadi ngarannya jamak takdim. Nah, yang mana semalam apabila orang hanya boleh menjamak yaitu kurang lebih 80 pal. Bilanya hanya serawi pas, sini ke sungai Kamata Pura 30 pal kada masuk. Sini sumpah minyak kota baru dulu masuk. Nah jadi pian masuk kena. Jadi sumpahnya pian di dalam perjalanan kena mulai jam 6 tanah jahit zuhur. Nang perjalanan sudah kurang lebih 80 pal sehingga pian ke masjid masuk ke sedah asar masuk akan ke zuhur ya jamak takdim ngarannya. Jadi kena pian sembahyang asar parai. Oh guru jar, bisalah pare aja. Nah berani hakian baca. Itu berarti orang tuh kada tahu lagi gitu toh. Jadi mun sudah tahu, artinya jamak takdim. Nah jadi jamak takdim apabila kita mengerjakan di sembahyang johor, yaitu nang didahulukan kena sembahyang johor, rakaatnya 2 rakaat aja. Kalau kena atau 4 kena. Nah. Jadi niatnya usolli fardhu zuhri rak'atain kasran majmu'an ilahil asru adaan lillahi ta'ala. Nah, jadi artinya aku sembahyang fardhu zuhur 2 rakaat kasar dihimpunkan kepada asar tunai karena Allah Ta'ala. Jadi 2 rakaat aja pun sembahyang. Nah, kemudian nimbahnya kita tuntun 2 rakaat. Assalamualaikum kalau. Nah, berdiri pulang kiam, hantam pulang 2 rakaat. 2 rakaat nang sembahyang asar pulang. Jadi niatnya usolli fardal asri rak'atain kasran majmu'an ila zuhri adaan lillahi ta'ala. Aku sembahyang fardal asar 2 rakaat kasar dihimpunkan ia kepada sembahyang zuhur tunai karena Allah Ta'ala. Nah itu ngaranna jamak takdim. Jadi paham baik kalau kena, ya paham aja kena. Arti jamak takdim asar dimasukkan ke zuhur. Itu toh isya dimasukkan ke maghrib, manggawinya di waktu zuhur, manggawinya di waktu maghrib, jamak takdim didahulukan ngarannya. Nah jadi itu lapasnya. Nah kemudian lapas sembahyang
jamak takdim isya dimasukkan ke maghrib, jadi menggawinya pian kena waktu maghrib. Kita tak sudah sembahyang penjadikan jamak asar kada sembahyang lagi tuh kena berjalan perjalanan sampai seumpamanya maghrib di masjid pulang. Nah lalu kita kenal adik ilmunya, lalu kita sembahyang jamak pulang, jamak takdim pulang, isya dimasukkan ke maghrib. Nah berapa rakaat? Nah lamun maghrib tetap 3 rakaat, jangan dikurang-kurang. Lamun separuh sarakat satangah kada hawa, jadi tetap 3 rakaat. Jadi niatnya usolli fardal maghribi salasa rakaatin kasran majmu'an ilaihi sya'u adaan lillahi ta'ala. Ini tertinggal sedikit lah. Jadi salah satu kasran majmu'annya situ tertinggal. Kasran majmu'an ini nang tukang tulisnya ada beres, banyak melamun orang tukang tulisnya bujang. Jadi urut pandangan, tapi biar paham aja sudah. Usolli fardal maghribi salasa rakaatin. Nah, kasran majmu'an ilaihi isya adaan lillahi ta'ala. Ini tertinggal kasrannya yang kita nas tuh. Artinya sama kena lawan fardu zuhur juga buat kasarnya situ tuh. Nah, kemudian setelah itu lalu kita sembahyang 2 rakaat, yaitu sembahyang isya, yaitu dengan niat usolli fardal isya'i raka'ataini kasran majmu'an ilal maghribi adaan lillahi ta'ala. Nah, artinya aku sembahyang fardu isya 2 rakaat kasar dihimpunkan kepada maghrib tunai karena Allah Ta'ala. Itu ngarannya jamak takdim. Jadi sekali lagi jamak takdim menggawe asar jika juhurakan, isya jika maghrib. Syaratnya harus perjalanan tersebut kurang lebih 80 km. Itu syaratnya. Nyaman banget ya. Jadi kena apabila tanya itu kawan digawe. Nah, kemudian di belakangnya, mungkin paham seorang aja kan intinya ya paham aja kena. Kemudian yang di belakangnya ini lapas sembahyang zuhur serta jamak takhir. Nah, jamak takhir ini artinya zuhur dibawa ke asar, sembahyang zuhur parahin dulu. Jadi seumpamanya kita berjalanan terus, pengen mulai sini sampai di Sekapuk sana. Nah, jadi tiba di masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Zuhur sudah ya kalau. Tapi seumpamanya kita masih asar koler, nah lagi sembahyang. Tapi berniat aku kena sembahyang jamak takhir aja asar aja kena. Nah itu tuh. Terus sampai banyak pegatan. Lalu asar ari sembahyang pian. Nah johor tadi kada sembahyang kalau pian gawi di waktu asar jamak takhir ngarannya. Nah, tapi nang mana pulang nang didahulukan sembahyangnya tetap sembahyang zuhur dahulu. Usalinya nang kakak itu jua. Jadi pin bila sudah paham usalinya nang kakak itu jua tak habis kisah. Nah usalinya usalli fardhu zuhri rakaatain kasran majmu'an ilal asri adaan lillahi ta'ala. Aku sembahyang fardu asar 2 rakaat kasar dihimpunkan kepadanya fardu zuhur tunai karena Allah Ta'ala. Paham baik kalau yang dipaling. Nah, kemudian habis itu kan sembahyang lagi 2 rakaat. Nah hanya mengerjakan sembahyang asar usalinya usalli fardal asri rakaatain kasran majmu'an ilal zuhri adaan lillahi ta'ala. Aku sembahyang fardu asar 2 rakaat kasar dihimpunkan ia kepadanya fardu zuhur tunai karena Allah Ta'ala. Ngarannya tuh jamak takhir, ngarannya ini jamak takhir jamak takhir tempat tadi jamak takdim. Nah jadi pen masalah pen hendak di perjalanan tuh kan hendak sembahyang apa dulu tak salah pian. Lamun sumpamanya kawan kada paham, nabi kan kada persembahyangan ya zuhur sudah jar. Ya kalau berani aku kena sembahyang asar aja jar. Sembahyang waktu asar aja kena jar. Oh, maaf tuh biasanya aku jamak takdir aja jar. Nah, kita kalau masalah. Nah, tapi mun sumpamanya hendak kada ngalih pian asar kada sembahyang lagi, gawi di waktu zuhur. Ngarannya jamak takdim 2 rakaat selesai. Jadi paling mun orang kada paham Bang, tatapnya 4 rakaat. Nah, itu seumpamanya orang tamam Bang, ya kada apa-apa juga cuma ngarep ilmu ketinggalan itu tah. Jadi kita bila melihat orang lagi ini lalu menyalahkan. Nah, lalu ujar Nabi man qalla ilmuhu fasuraktiratuhu. Barang siapa nang bisir ilmu sedikit banyak meter. Kenapa kan kasih sembahyangan jalan asal maka kuliah tadi kan sembahyang zuhur baca asal kada lagi kada boleh nang kayak itu aja. Nah, aku tadi menjamak jamak takdim tuh. Adalah jadul ada benar ikam jam hendak pelajar wadahku aku ada bisi fotokopian usalinya. Oh, jar. Kalau kena tak karena apa pun lanjarakannya lain. Jadi seumpamanya hendak ada ngalih nah di HP ada kalau pian track jadi sebenarnya
Oh, jelek. Jadi masalah usallinya tadi, niatnya tadi, seumpamanya usalli fardhu zuhri raka'ataini kasalmatin adani ta'ala hendak panjang, kira-kira kada tahu mah buat nih, cuma tahu kan artinya, oh aku nih kena sembahyang anu zuhur kasar dihimpunkan lawan asar 2 rakaat. Membaca itu kan kepanjangan Allah, tetap seperti dahulu jua niat kita. Allahu Akbar, sarahkan saudara, nah itu nang bernama niatin biasun nafsi ngarannya. Kalau nang membaca tadi hadisun nafsi, jadi kita nyaman kalau ya Allah, artinya nang singkat-singkat aja. Nah, kemudian lapas jamak takhir yaitu sembahyang isya dimasuk waktu sembahyang maghrib kita gawi di waktu isya maghrib peringina tanggung doanya aja maghrib aja para manusia setengah jam di perjalanan kita sampai sawatin aja ke Samarinda di misalnya ayo terus tapi kan kita ada ilmunya sampai sebenarnya Samarinda punya pas isya sembahyang kita. Nah lalu kita buat maghrib ke isya ngarannya jamak takhir. Nah nang mana dulu nang kita gawe tetap maghrib dulu kita gawe berapa rakaat maghrib tetap 3 rakaat usalli fardal maghribi salasa rakaatin kasran majmu'an ilal isya'i adaan lillahi ta'ala Allahu Akbar. Ini tak tinggallah usalli fardal maghribi salasa kasran kita situ kena menanu kasran tak tinggal belewe tukang cetaknya. Jadi usolli fardal maghribi salasa rakaatin kasran majmu'an ilal isya. Nah, kemudian sesudah kita berdiri mengerjakan sembahyang maghrib, nah sembahyang isya kita gawe pulang berapa rakaat? 2 rakaat niatnya usolli fardal isya'i rak'ataini kasran majmu'an ilal maghrib adaan lillahi ta'ala. Kaitulah ngaran sembahyang kasar di dalam perjalanan. Ini jarang kan kita dapat, jarang benar. Tapi lebih baik tahu kalau kita ya kalau jadi seumpamanya kita Palangkaraya, seumpamanya dari sini kan kurang lebih 100 pal masuk. Sembahyang banyak di masjid siapa nak ada kalau dari sini kita ada kalau ada Masjid Soeharto kan kita ke Palangkaraya itu kurang seumpamanya tuh masuk 80 pal jamaah di situ. Sumpamanya hendak sembahyang lagi asar gawi di waktu zuhur jamaah takdim itihib ya napasnya ini bang napasnya sembahyang 2 rakaat. Nah kayak itu tuh paham kalau sudah lah sekelas info ada karena kada paham dulu kita baca hakal dulu. Kalau Jumat ya Pak maksudnya kalau masuk sembahyang Jumat memang pasar kita nah pada waktu 5 sembahyang Jumat itu nah tiba sembahyang Jumat. Nah jadi kalau masalah sembahyang Jumat amun ulun panglan ulun minta ampun minta maaf nah kalau ada nama kan ulun biasanya kalau nyepina jawabannya masjidnya ulun kadang masjid karena ulun jadi ulun kena ulun pakai sembahyang asar aja. Jadi betak ulun pegulun jadi bingung sembahyang kita kalau sama masjid nyawa nang aja nyawa dalam perjalanan artinya kan apa bahasa kita tuh kenapa musafir kah? Nah orang musafir di dalam perjalanan boleh ke masjid. Nah tapi kita bilangnya orang sudah apa Allahu Akbar Allahu Akbar di nah sembahyang kita hendak nyaman kosor sembahyang. Lamun seumpamanya pian hendak ke masjid juga ke masjid aja asar menyaman pian sembahyang tamam aja lagi. Itu ya kalau nah cuma kalau seumpamanya kita pindah koler atau ke masjid baik kata bapak karena kita musafir lalu kita di rumah usolli fardhu zuhri kasran majmu'an ilaihil asru adaan lillahi ta'ala. Nah itu sembahyang usolli fardhu asri raka'at kasran majmu'an ila zuhri adaan lillahi ta'ala. Bisa pian asar kita tersembahyang lagi selesai nyaman benar orang tulak haji kayak itu kalau sileh ya Allah belolah. Nah jadi nangka ini toh. Jadi kalau sumpamanya ada nangka intinya pian paham aja kan ini harus. Ulun kemana-mana ulun bawa juga baik gue. Kenapa ulun kada peringatan juga? Kenapa jarang tegawi sebulan sekali kada perjalanan. Beribasnya namun orang yang setiap bulan setiap minggu tuh kalau ke luar daerah keluar kota terpakai ini. Nah jadi nangka itu toh. Paham baik kalau lah. Kada. Ya. Ya kalau ada. Nah, ya tadi masalah sembahyang tadi seumpamanya sampean hendak dia sembahyang Jumat, silahkan sembahyang Jumat. Nah, tapi kita mau hendak nyaman lagi asal kan sembahyang tamam 4 rakaat. Nah, itu tuh bahasa itu namanya nyaman namanya ilmunya nyaman tadi. Nah, tapi kalau seumpamanya pian hendak memakai kasar tadi, seumpamanya hendak memakai kasar tadi
orang nang di dalam perjalanan boleh kada orang kada menangati kada. Artinya kan ini ilmu nih. Jadi kita melihat kawan kita perjalanan kasih ke masjid biar aja apa jadi ilmu kenanya pas kita sembahyang kita 2 rakaat asar kata sembahyang lagi. Nah berarti langsung di ilmu tuh menjamak berarti. Nah kadang-kadang mungkin bisa jualin pada ke Palangkaraya asa anak melihat hati mimbar lagu bagus tadi di masjid orang kan masjid orang kadang-kadang bagus bagus kalau ke masjid tuh 4 orang masjid lah jadi baik itu kena ulun asar kena sembahyang ulun nah jadi cuma 4 rakaat pulang singgah itu seumpamanya tadi. Nah jadi nang nyamannya tuh itu mun ulun biasanya kalau di dalam perjalanan itu pare supaya pare ulun kadang kau masa pembaiknya ibadah benar ada karena ulun hendak memakai nang di dalam musafir boleh kaditanya kada sembahyang tuh nabi habis itu karena kan kita dianjurkan salat asar lawan jamaah tapi nabi juga nang menyuruh jadi masalah ilmu man kalla ilmuhu kasuraqiyatuh mun sedikit ilmunya nyalahkan banyak itu tuh pamenulah hendak pian gawe ke masjid terserah seumpamanya asal nah lamun di kampung malah kalau banyak pahda untuk malah dapat paling dapat ilmu ya ndak kasar terus sepan hari aja nah paling harus pian luput bahasanya tadi kalau semuanya sudah belajar boleh ya ndak rumah udah 80 pal jawaban ya bahasanya 80 pal nah apa sih kesini tampuk lalu supaya jamak terus nah jadi salah kayak itu nah jadi nah kayak itu paham baik lah ibu ada kan bertakon bilanya sudah paham ini salat ini jakinnya paham mana jadi di kotak kita juga cuma sini ada yang salah yaitu salat artinya nang jamaah takbir tadi isya dimasukkan ke maghrib usolli fardal mengisal kasrahnya tak tinggal jadi buat kita kasran sebelumnya kada dibuat kasman buatnya kada bapak dulu ya penting lagi bertakun ya itu batas kita menjamaah itu berapa hari waktu kita berdiam di nah betul lah udah kampung atau di mana itu ya seumpamanya ke kampung orang ya Allah maka tuh beliau menjawabnya sama tekan tahun nih misalnya Bapak Uji tugas di mana gitu luar negeri nah di sini lah tulak Palangkaraya nah jadi itu masing-masing ada juga nang memadahkan 24 jam aja ada juga kalau kasar itu tamam pulangnya ada juga nang memadahkan 3 hari ada 5 hari ada yang semingguan mun kita memilih nyata semingguan sudah bahasanya jadi pulang jadi pun umpamanya kita sudah memukim kan sampai punya ke kampung orang banyak kita nih umpah pendatang orang kampung tadi penjamaah upati ya belum penjamaah kita ada pacang tahun lagi kalau nah jadi antaranya tuh bisa kita tuh waktunya tuh ulun tuh baik ingat beliau itu nah bujur ban hanya ingat kita sama buka kitabnya cuman ingatan ulun ada nang seperiode aja maksudnya ya Allah nah, ada nang 3 hari 3 malam ada nang boleh 5 hari sampai 5 hari 5 malam ada nang boleh seminggu limpat pada seminggu dasar pengoler jadi kita mencoba anak makai seminggu boleh ya iyalah apalah itu maksudnya asalnya nah tapi ulun kada bisa pernah tulak mengawal jauh tuh jadi seumpamanya bila tulak nang jauh juga biasanya ulun rajin menggawi sama saja mang jadi seumpamanya sampai kena kan ke sana tuh johor asar maghrib bisa sudah seumpamanya bertempat di situ ulun tak mamai pulang 4 orang kayak itu tuh cuma kalau seumpamanya anak menjamah terus ya sudah terbapak gitu tak menanak bumi sampai seminggu 10 hari gue nyaman apa aja nah kayak itu juga biasanya ulun kasar minta ampun minta lah ulun kasar membuka kitabnya jarang banget beliau ini tanya masalahnya cuma bagi kita biasanya paling kalau seharian sama lamanya kalau sumpahnya atau 2 hari 2 malam boleh sampai 3 hari 3 malam silahkan bila sampai lebih daripada seminggu dasar pengoler toh asalnya kayak itu toh belajar pas saya lah asalnya toh jujur lah Pak ulun kita baru sama-sama kita nah karena ulun di sini nih mengaku aja ulun kalah juga karena ini jarang wadah jarang jadi gitu kan beliau asalnya beliau jujur aja asalnya itu tak beliau ya, jadi kalau bagi orang yang bermukim itu kurang lebih 3 hari aja boleh lebih daripada itu 5 atau 7 itu dasar pengoler itu tak
Cuman nyata dulu kita tahu ilmunya, kita seumpamanya perjalanan kan selain sama laman, nang waktunya batas kasih tadi 80 km. Nah, boleh kita menjamak hendak jamak apa? Asar dimasukkan ke zuhur, jamak takdim orangnya. Isya dimasukkan ke maghrib, jamak takdim orangnya. Lamun disilang pang dulu aja. Disilang pen pang disilang lah. Nah, jamak takdim terus umpamanya pen mengerjakan zuhur di asar di waktu zuhur, boleh. Kemudian kan maghribnya jamak takhir, boleh lah, boleh. Kenapa? Masuk jamak sudah. Nah, di sini artinya disilang. Zuhur, asar, masuk ke zuhur dulu jamak takdim. Jadi kita mengerjakannya di waktu zuhur, asar bersembahyang lagi. Di betul perjalanan sini kada kerasaan isya ali sembahyang maghrib kada kalau kita gawe sembahyang maghrib maghrib dan waktu isya jamak takhir nanya tungannya disilang boleh gitu. Nah itu tuh ilmunya tuh bahasanya, jadi boleh aja. Nah cuma yang jelasnya tadi apabila seseorang hendak menjamak jamak takdim kah jamak takhir kah batasnya kurang lebih 80 km. Jarang benar kita bikin orang menjauh bisa paham ya lah. Namun paham kita masukkan nang kedua kelompoknya ya Allah. Nah. Ini malam ini kita pemanasan aja dulu lah, kita kena pemanasan pang dulu ya Allah. Nah. Jadi cukuplah kitabnya lah. Ijamnya kalau cukup kena lapor. Karena penasanya rugi ke isi kitabnya. Ulun istilahnya sabuting kitabnya semua telahilah. Sabuting kitab ini cukup kesan kita kesan mati. Nah amal ma'rifat tadi judulnya tadi amal ma'rifat pulang. Jadi tuh biar halus murah harga 15.000, ilmunya kali dijual 1 miliar rasanya tuh. Jadi kita mulailah. Nah. Iya jadi A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Adapun kemudian daripada itu maka berkata hamba yang gaib lagi yang amat hina, yaitu Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afid Banjari. Jadi nang mengarang kitab ini yaitu Amal Ma'rifat nang marang saya Abdurrahman Siddiq dari sapatnya beliaunya. Nah itu tah. Nah. Ghafarallahu lahu wa li walidayhi masyayikhi wa li jami'il muslimin rabbahul bari. Manakala hamba bersangatan puasa dan jemu, melihat dan mendengar di dalam berpuluh-puluh tahun keadaan gaib manusia di tanah Jawa. Di tanah Jawa kita ini masing-masing menuntut ilmu penghabisan dan ilmu kesempurnaan diri dan ilmu perpegangan ketika sakaratil maut yang sehabis-habis tinggi. Jadi kesensian berpuluh-puluh tahun kesambil turang nih manusia nih. Ya kan gitu, lamun sudah kita nih kan lamun umur ujar guru tuh 10, 23 tahun biasa aja peramian. Tapi kalau umur sudah kita 40, 50 pikir boleh kecil lagi kayak itu tah. Nah, manakala ditakdir oleh manakal ditakdir oleh ulama yang hak ahli sunnah wal jamaah akan jalan makrifat ahli tasawuf yang sebenar-benarnya yang berasal dari Quran dan hadis dan ijma ulama, maka tiba-tiba jadi ringan kepada mereka itu. Setengah mereka itu berkata belum lagi sampai kepada ilmu yang sebenarnya, masih kulit belum isinya. Nah jadi kisahnya kan banyak-banyak kisahnya. Lalu di sini baru berpuasa tadi. Nah orang nangka ini padahal kulit aja tuh lagi jahnya. Nah sama kita nang belajar fikih tuh. Menurut orang itu biasa aja, boleh kulit aja tuh kan kayak itu tuh. Nah, dan setengah mereka itu mendakwa ulama menyembunyikan ilmu yang sebenarnya, dan yang diajarkan ulama itu amas muda bukan amas purada. Bahwasanya kisahnya tadi kita terusakan dulu lah. Hingga berbagai perkataan mereka itu, dan mereka itu pun senantiasa beredar di sekeliling segala negeri kita mencari ilmu-ilmu yang sebenarnya, hingga bertemulah mereka itu dengan dalun mudil, artinya orang yang sesat lagi menyesatkan,
orang yang sesat lagi menyesatkan orang lain, padahal ia mengaku mempunyai ilmu yang sebenarnya tiada pada ulama, dan ia merupakan dirinya ulama yang hak, maka menuntutlah mereka itu kepadanya ilmu rahasia yang halus-halus dan segala syarat mendapatkan ilmu itu, setengah dengan syarat yaitu kain putih dan tikar putih. Ini kisahnya ilmu sasat tadi. Nah, lalu kisahnya kan kisah nama madakal lu biasa aja jatuh. Ya, artinya kan ujiannya ada ilmu nih, cuma syaratnya kan kisahnya harus dengan kain putih dan tikar putih. Kita baca dulu lah. Dan setengah dengan beras ketan, ayam dan uang yang tertentu dan barang sebagaimana. Maka diajarkan oleh guru palsu itu akan ilmunya yang tiada muafakat mengajar segala guru palsu itu. Yang kan banyak biasanya di kampung ujar sidin. Nah, banyak zaman ini pun banyak benar nang bakaku-kaku habib banyak nang bakaku ulama baik. Lalu kisahnya ini tuh mengajarkan kisahnya ilmu ini artinya kan ilmu nang bujur sudah. Nah, tapi nyawa pun hendak belajar lawan dah kena kayak itu kisahnya. Nah, harus nyawa kisahnya membawa kain putih, tikar putih, nah beras ketan, ayam dan ilmu kayak itu ya nang gurunya nang sugih tuh biar. Jadi maka ujar sidin, maka itu disebut dengan ulama nang palsu. Nah, jadi di mana aja tuh biar. Seumpamanya ada majelis taklim gurunya minta duit payah pentulah. Seumpamanya ada majelis taklim yang bebandak bacarengan kasan guru payah. Kenapa? Berarti itu gurunya tuh ilah duit bahasanya. Seumpamanya ada majelis taklim kena nang gurunya tuh bapak pinta. Kalau kawekamnya harus pakai kain putih nih ya. Ayam hiram jauh ini pun mencari ayam hiram di mana? Cuma anak membunguli kawai di pedlok. Ya Allah, bahasanya tadi. Nah, setengahnya Allah Ta'ala ada di dalam diri kita, ujar guru nakesah nang guru palsu tadi. Nah, dan setengahnya dengan 1-2 kalimat saja, yaitu taqullah yang apabila mendengar bingkarungan atau jejak niscaya masuk surga, ujar guru. Kan banyak ini kita kalau beliau lah. Jadi nyawa buahnya aja, kada usah bertinggi-tinggi ilmu itu ya. Ngaji unda aja sudah aja. Dia bilangnya madahkan sekali aja ya, cacak nabi kamu masuk surga aja. Nyaman deh ya Allah. Cuma syaratnya apa? Buahnya aja. Nah, pertama dulu tadi kan banyak nyawa sama kain putih, beras ketan, ayam hiram, duit, kayaknya kan banding 20 belek, padahal nasuh. Gurunya ya Allah. Beto kan pinnya sikung atarin di sini jajakannya lakian toh. Kisahnya toh. Nah, lalu buahnya aja nyondak tahulah aja. Nah, apabilanya artinya sudah mengatakan 1 kalimat aja, nang artinya bingkarungan kan atau jejak masuk surga. Jadi ngapu ujar guru tadi ya nang takullah jar. Nah, mau lah kayak itu ya kalau. Nah, itu adalah guru nang palsu ujar sidin. Nah, dan apabila hampir sakaratul maut datang kepadanya malaikat yang 4 dan Nabi Muhammad dan Allah Ta'ala kisahnya ujar guru tadi. Nah, dan ada nur yang terdiri tegak ke langit yang diperpegangi. Dan setengahnya apabila memakai akan ilmunya sampai martabat tawassu, artinya keluasan dan kelapangan sembahyang jadi. Nah, yang ini kisahnya nih. Ya tuh jauh guru tadi nyawa sudah sampai ke sini nyawa ada sembahyang lagi tuh kisahnya. Nah, ini jadi makanya ilmu ini ngarannya amal makrifat, urang nang beramal lalu tenang. Nah, jadi ada seumpamanya guru nang ujar guru tadi melajarakan ujar guru nyawa belajar kalau ini aja nah. Nyawa bilanya ujar bilanya mendengar nyawa dacakin jadi kalau masuk juga kenapa guru tapi dah aku madahakan bayar dulu. Kalau kata tah nyembah itu kena kain putih ayam hiram nanya madahakan. Nah, jadi ujasin apabilanya nyawa sudah tahu ini kesumbahyang kan kerja bapak duitnya sih bahasanya. Nah, tidak sembahyang jadi dan tidak wajib menuntut ilmu agama yang lain daripada amar nahi, dan jikalau mau sembahyang pun tiada wajib kasar ta'arud hanya musyahadatil wujud ujar gurunya tadi. Hati-hati artinya kan nih orang ini sudah meninggal syariat
Lalu kita berguru situ jadi sidin sembahyang tuh pada usaha lagi bakal sebatarnya dah muzahadah ini lagi mah ulah nak itu ya kalau nah makanya tiga ini tadi guru palsu atau panah di dalam Nur Muhammad hingga berbagai macam yang amat banyak yang didapat daripada pengajaran guru-guru yang palsu itu yang Dalmudin dan Khalifah Dajjal maka menyesatkan orang Islam. Sekaliannya itu telah hamba dapati di dalam berpuluh-puluh tahun ujar Sidin. Jadi tadi Sidin berjalan kisahnya banyak melihat guru nang kayak itu. Guru nang bukan membimbing kepada surga, bukan mempelajari kepada ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi nang sasat ujar Sidin. Allahumma faz warham ummat sayyidina Muhammad min tilkal bid'il mukaffirah amin. Hai Tuhanku peliharakanlah dan kasihanilah karena kiranya akan umat Nabi Muhammad daripada beberapa bid'ah yang munkar lagi yang mengkafirkan itu. Maka dengan sebab yang tersebut itu terlintas pada hati hamba memperbuat risalah yang menyatakan makrifat Allah Subhanahu wa taala yang sebenarnya yang mempunyai asal dari Quran dan hadis dan ijma ulama. Nah, jadi Sidin masih melihat maka itu tadi. Nah, lalu Sidin terlintas di hati Sidin. Nah, lalu Sidin terlintas dalam hati hamba yaitu menyatakan risalah yaitu ya ulah kitab. Nah, yaitu yang sebenar-benarnya yang mempunyai asal dari Quran, hadis, ijma dan ulama. Maka setengahnya dari terbitnya yaitu tadi Sidin maulah gini. Jadi limbah melihat berpuluh-puluh tahun Sidin kesannya melihat umat yang sasat tadi. Nah, umat nama kada boleh lagi bersembahyangan kan banyak ini kan ya kalau artinya teman tahu sudah makrifat sudah ada sembahyang lagi. Nah, Sidin tuh berjalan puluh-puluh tahun lalu Sidin terlintas di hati Sidin mengarang sebuah kitab yang isinya yang makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala yang sebenarnya yang asal dari Quran, hadis dan ijma ulama. Bermula makrifat ulama yaitu mengikut makrifat imam-imam yang empat dan mereka itu mengikut makrifat aulia dan mereka itu mengikut makrifat sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka itu mengikut makrifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka makrifat Nabi kita bersamaan dengan makrifat segala anbiya dan mursalin yang dahulu dan bersamaan dengan makrifat ahli langit hingga ke atasnya. Maka ini nang bujur kisahnya masih ambil dari Quran, hadis dan ijma ulama. Namun ambil di Quran aja hadis yang ada. Masih Quran, hadis, ijma ulamanya masih belum menjadi. Tetapi hamba dahulukan pada risalah ini menyatakan tentang syariat dan tarikat dan hakikat dengan perkataan yang sempurna. Ya Allah tahu. Jadi sekira paham dulu. Jadi nang kayak apa syariat, nang kayak apa tarikat, nang kayak apa makrifat. Jadi di sini kitab ini dimulai tentang syariat, tarikat, hakikat, makrifat dengan perkataan yang sempurna. Kemudian daripada itu barulah hamba menyatakan amal makrifat dengan ikhtisar yang hamba dapat mafhum dari kitab tasawuf. Wassalam wallahu a'lam ujar Sidin. Nah, jadi kitab ini diawali kisahnya dengan ilmu syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Jadi ilmu amal makrifat ini menghimpunkan antara syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Nah, kalau fikih itu syariatnya aja. Limbahnya sudah tahu fikih, lalu kita mengerjakannya tarikatnya. Tapi makrifatnya nang kayak apa hakikatnya. Maka di dalam kitab nang halus ini kita sama-sama belajar menuntutnya. Mudah-mudahan kita kena diberi paham. Kemudian ujar Sidin adapun arti syariat. Artinya kenyataannya yakni barang yang dinyatakan oleh Allah Ta'ala daripada segala hukum amar dan nahi dan lainnya maka ta'aluk ya kepada anggota. Nah jadi syariat pada kesimpulannya arti syariat yaitu hukum-hukum Allah Ta'ala. Itu dulu. Nah
Kemudian adapun tarekat artinya jalan, yakni jalan menyempurnakan syariat seperti tubuh dan zuhud dan tawakal dan sabar dan ridha dan siddiq dan mahabbah dan zikratul maut dan lainnya daripada segala perangai yang terpuji, maka ia ta'alluq kepada hati dan nyata pada anggota. Pada kesimpulannya yang disebut dengan tarekat yaitu jalan menuju Allah. Itu tolong disingkatkan dulu. Ini kita hanya kawan malam ini 4 barang dulu ya Allah, kena minggu dulu kita berikan. Nah, kemudian arti hakikat yaitu etikat yang sebenarnya yang wajib dipercayakan sama ada ilahiyat atau samaiyat, yaitu ta'alluq ya pada hati, yakni berhubungan dengan perbuatan hati yang kesimpulannya arti hakikat membenarkan adanya Allah. Itu toh. Jadi kena ulun kesimpulannya toh. Jadi kena berdiri dulu satu mat biar paham kena toh. Jadi kita rasukakan nang kaya apa dalam syariat, nang kaya apa dalam tarikat, nang kaya apa hakikat, nang kaya apa makrifat. Nah, terus dulu. Kemudian arti makrifat artinya pengenalan yang sempurna kepada Allah Ta'ala, yaitu ta'alluq ya pada sir hati, artinya mengenal wahdaniyah Ta'ala pada af'al dan asma dan sifat, dan pada zat dengan etikat yang yakin sekira-kira tetap pada etikatnya bahwasanya tiada yang memperbuat sekalian kainat melainkan Allah Ta'ala. Jadi makrifat artinya kenal dengan Allah Ta'ala. Jadi pada kesimpulannya syariat artinya undang-undang Allah Ta'ala, tarikat jalan menuju Allah Ta'ala, hakikat membenarkan adanya Allah Ta'ala, makrifat kenal dengan Allah Ta'ala. Nah kayak apa guru kisahnya aja. Nah syariat dulu pula. Nah syariat tadi, maka syariat ini pada intinya kita disuruh menuntut dulu syariatnya. Jadi suruh syariat menuntut artinya kan hukum-hukum Allah Ta'ala. Nah seumpamanya, nah kita disuruh menuntut ilmu masalah sembahyang. Ini saya kira paham. Nah lalu kita menuntut sama-sama. Nah kebetulan waktu itu nang kita tuntut masalah sembahyang, yaitu masalah rukun 13. Yalah. Nah lalu kita sudah paham, sudah rukun 13 tadi. Nah itu boy hanya syariat yang menuntutnya. Nah kemudian tarikat artinya jalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kiat begawi tarikat ngarannya toh. Nah ulun berdirilah pula. Segera paham beliau ya Pak. Ini kita harus masak di sini nih. Nah jadi syariat tadi undang-undang Allah Ta'ala, hukum. Kita sudah kalau belajar masalah sembahyang. Nah, lalu kita tahu, oh sembahyang itu artinya berdiri betul. Kisahnya nih. Nah, limbahnya berdiri betul, niat. Nah, takbiratul ihram. Nah, limbah takbir Fatihah, ruku, sujud sampai salam, itu ilmunya. Nah, itu hanya syariatnya. Tahu kalau kita tahu syariat kanannya gue. Nah, kemudian sesudah pian tahu, lalu pian sembahyang begawi. Nah, begawi kita beriawai. Nah, nang tadi itu kan ilmunya, ya Allah, ilmunya yang pertama tadi berdiri betul. Nah, lalu pian begawi gue berdiri pian. Nah, limbah begawi itu usah di parudat isai al-barakatil mustaqimah menikala Allahu Akbar. Nah, manggawinya itu nah tarikat ngarannya, hakikat balun. Jadi syariat, nah jadi nang telah kita pelajari yang tahu itu masalah syariat lawan tarikat saja hanya ada sampai. Nah ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asyariatun bila hakikatun batilah. Kemudian al hakikatun bila syariatun atilatun. Orang nang bersyariat pana raja apabila kada hakikat hampa. Nah sebaliknya apabila ina hakikat panaraja kada syariat gumpa. Mbah nang apa nang bujur as-syariat lawan hakikat digaukan itu nang benar. Dua. Jadi berarti kita nih kada tahu lagi gue ini hanya bersyariat nih. Nah kemudian arti hakikat. Ya. Hakikat artinya pada kesimpulannya syariat artinya undang-undang Allah.
Tarekat artinya jalan menuju Allah. Hakikat artinya mengenal, membenarkan adanya Allah. Jalannya nah kayak apa pun enggak tahu. Nah, jalannya kita intihi buat sifat 7 di batang tubuh kita. Ini masuklah. Kita ini kan umur sudah ulun lihat nih sudah kepala 4 berarti banyak nih. 75% kepala artinya pilihnya kepala 4 tuh antara nih gue kesannya. Apabila bagus, apabila merajalela, baginya tua-tua frade, tua-tua makin jadi. Ya Allah. Nah, jadi hendak kita mengetahui apa tadi membenarkan adanya Allah Subhanahu wa taala, kita pandang baik dua sifat itu di batang tubuh kita. Malam ini kita terlambat sikap lah. Ini ulun masak dulu nah, jangan sedikit biar kita pastinya. Nah, apa garang sifat 7? Bisa lah kan mengajar sifat 20 ulunnya bisa kan tua bisa ya kalau biasa itu lah. Nah, nang disebut sifat 7 tuh iya ujar dalam kitab tuh sifat ma'ani. Nah, yang pertama baik kudrat ngaranya ya Allah belah. Yang kedua iradat. Yang ketiga ilmu. Yang keempat, yang kelima sama, yang keenam basar, yang ketujuh kalam. Itu yang disebut dengan sifat 7. Nah, kamu berdiri pelan-pelan baik. Nah, yang mana sifat 7 itu semuanya aja kata ampun kita, ampun Allah. Nah, lalu kita berdiri. Nih, berdiri betul kalau. Nah, berdiri betul nih kita kawa berdiri betul tentunya dengan ada sifat kudrat iradat oleh Allah Subhanahu wa taala kawa berdiri. Anggaplah cara urut sifat 20 urut kadang urut pasti berdiri karena menerangkan sakira dia urut masa tidur. Nah, kemudian tadi sesudah pian berdiri betul itu tentu ada kudrat iradat. Nih, buat pian berataan kan ada kudrat iradat ya nih. Kawa berjalan yang ada. Nah, ya Allah. Nah, berdiri dulu pian. Kita masukkan 3 menit. Kemudian sesudah berdiri betul kudrat iradat pian tadi tahu kalau rukun sembahyang nangka ini. Nah, lalu sudah sumpamanya ada kudrat iradat, lalu sesudah iradat nangan bersifat ilmu Allah taala adalah kita sudah adalah kita Pak. Samunyanya ampun Tuhan, ampun Allah. Nah, ya Allah. Nah, jadi kemudian lagi seumpamanya sudah ada kita kudrat iradat ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala, namun seumpamanya ada satu sifat yang di tengah-tengah daripada 7 yaitu sifat hayat. Apa kabar Pak? Apa kabar Bu? Mun seumpamanya ada hayat, kata kau Bu badahlah. Nah, itu jadi lantaran kita nih Bu, Pak ada sifat hayat, lantaran hayat itu ujar datu kita kalampayan sedikit lah menyinggung masalah ilmu. Nah, ujar sidin baik. Nang sebatar benarnya hayat yaitu ruh. Iya benar, ruh. Nah, yang sebenar-benarnya ruh yaitu napas baik. Dia bihna kayak kalau masih. Beliau bihna kayak kalau masih. Amun kada bihna kau lah sembahyang. Nah, masuk sudah gue sedikit. Lamun kada behinang, kaulah makan beliau. Lamun kada behinang, kaulah begawi. Kaulah macam-macam. Nah, lamun seumpamanya hina kita sudah kada ada hayat, kada lagi kudrat iradat, gue kada lagi. Ilmunya pun sudah di bawahnya mati, kada ada lagi sambatan orang alim. Kenapa? Innalillah. Ya, jadi 3 sudah. Nah, kemudian tadi limbahnya artinya kan sifat hayat sama. Kita mendengar kalau beliau lah. Nah, limbahnya sama basar kalam. Nah, itu boleh yang disebut dengan sifat 7. Nah, kemudian kita pandang sifat 7 itu daripada batang tubuh kita. Oh, batin aku kamu. Ya kalau. Nah, lebih nyaman simpul baik. Sifat yang 7 tadi kita gabungkan jadi satu ta'alluq kepada yang bernama hayat. Ya udah. Nah, jadi ujar datu kita tadi nang sebenar-benarnya hayat yaitu ruh. Ulun baca dulu lah. Mungkin 3 nih pian paham wassalam kita, tapi pian ini kita sanggup bisa mati kita baik. Nah, yang sebenar-benarnya ruh ujar sini nafas. Nah, jadi kita dihina kayak kalau masih beratan keluar. Nah, ulun lantaran ada hina, kawa kita diibadah lantaran ada hina. Kemudian ujar sidin yang sebenar-benarnya nafas
yaitu rahasia. Nah, yang sebenar-benarnya rahasia yaitu Allah. Ya, namanya orang zikir nafas. Nah, Pak, Bu, apabila orang sudah tahu zikir nafas. Nah, sekali inya hinaknya Allah pahalanya sama dengan sumpamanya inya sembahyang sarakaat sama dengan sembahyang 1000 rakaat orang alim itu sudah. Jadi orang makrifat kadang-kadang banyak kata ibadah lagi bukan hinakan kadang masanya tapi sekali ibadah. Kenapa? Karena tadi. Nah, jadi Allah kita ulah fadilatnya gue itu orang zikir nafas. Nah, seumpamanya kita duduk Allah. Nah, kalau boleh hendak kita memperbanyakan pahala kan. Nah, orang tadi itu sembahyangnya sarakat aja sama dengan 1000 rakaat orang nang alim pang gue, pai. Rukun sembahyang apa? Semuanya anak makruh nama apa? Tapi inya sumpamanya Allahu Akbar. Nang sembahyang tuh masih dirinya asyariatun bila hakikatun batilan parai baik yang lolah. Nah, kemudian ujar si dia. Nang sebenar-benarnya Allah yaitu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kesimpulannya kitab ini membicarakan masalah Nur Muhammad. Nah, apabila sudah masalah kena, insyaallah mudah-mudahan kita menjadi orang yang makrifat kepada Allah Ta'ala. Kemudian yang sebenar-benarnya Nur Muhammad yaitu batang tubuh kita baik. Kita ini cuma mun hendak nyaman jurun pian pandang di roh lerja. Pandang roh insyaallah pian bae tetangis. Coba ulun badilah. Ulun nah malam ini nah pian malam ini kawa ulun berdiri di sini nah lantaran apa Pak? Lantaran ada roh. Punya sudah ada darah apa? Menjadi sebujur bangkai di dunia. Ada lagunya Roma Irama kena ada tuh kena ulun pelaguan boleh lah beliau boleh lah make ini kan kacar buat ulun nah jakanya apa ai gue sumpamanya roh kadada di batang tubuh ulun kaulah adalah ilmunya lagi ulun bepadah nang ini kaulah biar menuntut tahulah biar tadi Allahu Akbar parai gue kalau kau lagi sudah jadi sebujur bangkai. Apa lagi? Ya kanya seumpamanya lagi kadadaruh kawalah biar melihat. Nah, jangan melihat gue. Seumpamanya kita masih hidup aja kena a'udzubillah min dzalik diambil Allah semua penglihatan ya apa? Ya julun semuanya ibadah atau anak ibadah situ kuduan nah apa asalnya nah wudu. Nah, imbahnya itu ada anak anakan kena macal. Yalah, itu lawang asalnya berbuka. Nah, mata diambil Allah Subhanahu wa taala lalu dikancingkan kana bajalan ragup jan. Apa kabar Bu? Bingkul beudah sabuti. Yang seumpamanya yang tan seumpamanya kadada roh di batang tubuh ulun, maka ulun kada mau melihat kada mau mandangan, bae kaulah Bu. Nah, seumpamanya ulun seumpamanya sudah kadada lagi roh di batang tubuh ulun kada kawan gue bepender. Kada kawan ulun mengasidah. Nah, seumpamanya ulun mengasidah, boleh lah mengasidah lah. Nah, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana kalau seumpamanya ruh tadi ulun diambil oleh Allah Subhanahu wa taala kadada di batang tubuh di jas ulun kawalah Bu ulun berucap kada kawa. Kadang-kadang banyak yang tertangis gini nih pian. Nah, lalu tadi seumpamanya sudah kita tahu, lalu nang ujurnya asyariatun wal hakikatun bilanya dikumpulkan itu nang hak, nang kayak apa caranya berdiri ulun pula. Nah, kita sembahyang pula. Nah, ini kita baik, kita masuk orang ke ibadah. Nah, kita pandang, nang berdiri betul tadi nih, aku kayaknya seumpamanya
mati kada daruh pada kamu di sini. Usolli fardali syai'ar barakatin muslim. Allahu akbar. Itu dua deh. Ya kanya kada daruh aku kada kawa Allahu akbar. Nah, ya kanya kada daruh aku kada tahu bahwasanya syarat sembahyang itu yaitu permulaan niat takbiratul ihram. Begitu pian mata jangan bujur jual lah. Ya kanya sumpamanya kada daruh kada kawa aku melihat kada kawa udah melihat pian ini nah pian kada pemandangi ulun kenapa sudah jadi sebujur bangkai bujur. Ya kanya sumpamanya kada daruh aku sumpamanya kada kawa pada jangan malam ini nah. Ya kanya sumpamanya pian maghrib tadi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ruh diambil oleh Allah Subhanahu wa taala kada kawa lagi pian berdengar di mana lagi pian tuh jadi sebujur bangkai lagunya rumah irama. Nah begitu pulang Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim hati bujur juga ya. Jakanya seumpamanya aku nih sudah meninggal sudah mati aku kada kawa lagi berbicara apa-apa. Nah lalu syariatnya tadi biar tetap sembahyang tahu rukun berukunnya pian gawi itu jalan yang namanya tarekat kemudian hakikatnya yang berdiri kada lain kada bukan adalah ruh yang sama dengannya Nur Muhammad. Masaklah Pak masaklah Bu tunggu cukup dulu 3 tuh. Nah jadi pian ujar guru bahari nang nyawa kudu sabat tinggi-tinggi ilmu nangai. Jadi kita nih pakai ujung-ujungnya julun ilmu tuh kalau usah banyak-banyak gin cukup sabuting ini gin tahu. Tapi satu bisa jadi 100, satu jadi 10, jadi 1000. Napa nak? Tuh nyawa rasakan perbuatan dosa ini sabuting bahari dulu jadi dulu itu. Nah, bujur juga apa pian? Sembahnya bujur ya kan ada daruh mati limbahnya itu berjalan ke kantor ke mana ya ada daruh. Nah lalu dengan kita sudah tahu nangka itu nah itu ngaranya boy hakikat ngaranya syariatnya kita sudah menuntutnya tarikatnya kita gawi sembahyangnya hakikatnya nangkawa sembahyang tadi kada kita melainkan daripada yang kanya kada ruh itu dulu apa menghendak masalah kisah nomor ketinggian bilang jadi nang nyata masuk akal aja itu ruh gitu aja. Nah jadi Bu syariat tarikat hakikat makrifat yaitu apabila dikumpulkan ketiganya itu nang bujur nya kisahnya baik gue kena kita ini meninggal kalau beratan lah iyalah ya ini para kita ini sudah ya Allah kita ini baik pasti meninggal pasti kita meninggal. Nah lalu kena kita menurut di dalam cerita pada langit yang pertama seluruh amal kita tuh ini dihisap baik-baik. Akhirnya kan ada kalau langit pertama, kedua, ketiga, keempat ya Allah. Kayak itu tuh. Nah, lalu kena ujar malaikat, "Hei sipulan bin sipulan, seluruh amal ibadah ikam kadada artinya pray." Urang ini ibadah. Lapor ya Allah. Maka ulun ya Allah sumbah yang rajin. Bangun tengah malam rajin, beramal beribadah rajin, nuntut ilmu rajin. Mana amal ibadah? Di mana banyak itu? Ujar Allah, ikam melakukan semuanya itu karena ikam kada ingat, ikam lupa bahwasanya ikam gara-gara semuanya kau melakukan ibadah itu, ya kada ampun tuh. Napa? Ya hanya nyawa kada hidup mulai, nya kau pang ibadah bahasanya. Bujur ya Allah lalu parai. Kisahnya tadi tuh memang itu kisahnya kena mun hendak tahu mati dulu nah itu tah biarlah bahasanya tadi. Nah lalu kemudian itu ada orang-orang lain naik ujar malaikat hei sipulan bil sipulan ikam langsung aja masuk surga. Lalu takut tadi oh ya Allah kenapa kisahnya gini kayak ini. Ikam sipulan bin sipulan waktu ikan hidup ikam rajin beramal, rajin bersedekah, rajin menuntut ilmu. Yang mana ikam menggawi semuanya itu, ikam kadang merasa lagi diri ikam, melainkan semuanya daripada aku. Silahkan ikam bahagia. Itu maksudnya gue. Nah jadi mudah-mudahan kita belajar mengenai nah, mudah-mudahan kita kalau memakai sedikit. Ulun berdiri begini lah Bu. Saya kira pian masak bujur nah.
pian po mulai pada rumah tadi mambil baju, mambil silawar, mambil kopiah, mambil tas, mambil kunci, ngong tulak solo. Cuma sedikit kita berpikir bu, ya kayaknya aku ini kada daruh sudah. Ya kalau lah kayak itu tuh jadi pen paling nyaman ilmu sudah. Nah nyaman mana jadi, nah itulah yang disebut dengan orang nang mendapatkan ilmu hakikat makrifat belum lagi gue. Jadi kita tiga aja. Nah lalu kita sumpamanya kena kada daruh bu. Nah apa nak kita banggakan kada daruh? Kada kau lagi gue. Sembahyang kada kau lagi. Kata beliau. Nah beribadah kada kau lagi. Ngatik tasbih kada kau lagi. Bakumpul anak bini, bakumpul laki bini, tertawaan, makan, minum dan sebagainya bersuka-suka non stop gue kada kau lagi. Laki nang bungas, bini nang cantik, semua gue tertinggal. Kita tahu lantaran apa? Sabuting aja memang Allah Subhanahu wa taala hayat diambil ampunnya. Nah, adalah buharaganya lagi samunyanto. Nah, yang dulu kita kisah-kisah pamannya kita. Yang dulu kisahnya bebinian ini lagi hidupnya amal ibadah sugih banyak. Nah, di awaknya ini seumpamanya lagi hidup penuh dengan emas dan perak dan sebagainya, bertantang emas. Ini ulun sekira paham kita. Lamun seumpamanya kena roh diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, apa lagi emas di kisahnya? Ada artinya beliau. Nah, lalu kan ada lagi artinya. Nang mulanya seumpamanya kita bisi laki bini, laki bungas, bini cantik, seumpamanya kita kena habis umur innalillahi wa inna ilaihi raji'un, maulah bu ngawane. Kada kalau. Nah, tampulu lagi umur kita ada, mari kita bu berjalan, kita rasakan semuanya daripada perbuatan ruh. Itu yang disebut dengan syariat tarikat hakikat. Nah, jadi awalnya gue sudah panas kisahnya. Mun masuk ke dalamnya kan insyaallah, tapi namun seumpamanya kita boleh lah bawa japian ke mana aja kalau guru bujur kah guru kita nih samunyaannya nah guru jakanya seumpamanya nih kita nih kada ada satu sifat Allah Subhanahu wa taala guru bujur kah kita bawa di ibadah. Nah aja guru dulu ngomong bujur kah guru kita kada kawan makan minum, bujur kah guru kita kada kawan bakawan babinan melakin macam-macam. Di mana ikan belajar malam Sabtu guru di majelis anu lamun sampai guru itu menyatakan bah kada nangan bah asalnya asa kada mungkin nah. Jadi guru lantaran pian nina ada roh kita kalau dapat langsung meragap ke guru tuh. Nah kayak itu tuh baik gue. Jadi kita mudah-mudahan tinggal sini dulu lalu pasan kita sepenting aja. Apapun amal ibadah kita, apapun geraknya, apapun aktivitas kita, kalau bisa kita jangan melupakan itu adalah perbuatan daripada ruh. Syariat tarikat sudah kita masak tadi. Ya kalau nah kita sembahyang kalau sudah, kalau belajar nah berdiri betul sudah, kalau kita makin ruku sudah kalau nah kemudian kita pandang nang lantaran semuanya itu lamunnya kada ruh parai habis sudah kisahnya. Nah maka nang ruh tadi di luar larang harganya. Jadi yang kaibat dibandingkan tadi teh orang sembahyang nang alim bener aja tahu sunat wajib makruh dan sebagainya, ini sembahyang 1000 rakaat hanya membandingi 100 aja orang nang merasakan perbuatan ruh itu kita mulai awal Allah Akbar itu hati nah Allah Akbar jangkanya kada daruh innalillahi wa inna stop habis kada kau lagi kita apa-apa. Nah jadi itu yang dimaksud dengan hakikat membenarkan adanya Allah Ta'ala, yaitu adanya perbuatan ruh gituin dulu. Apapun anak masalah Nur Muhammad sudah membaca. Nah, yang sebenar-benarnya tadi yaitu batang tubuh kita. Jadi pada hakikat yang sembahyang tadi adalah Muhammad, makanya kena mim ha mim dal. Jadi bilanya sudah tahu anak itu as-salatu mi'rajul mu'minin ujar Nabi. Nah, sembahyang adalah mi'rajnya orang Islam mukmin. La salata liman la mi'raja lahu indi insyaallah. Kada dinamakan sembahyang apabila orang itu belum mi'raj lawan aku. Ya gue. Kurang alim tadinya kada mi'raj lagi belum sembahyang. Padahal sudah hafal. Tapi mun sudah paham tadi.
nang berdiri bergeraknya daripada ruh daripada bernapas napas daripada rahasia daripada Allah daripada nur Muhammad ada sebatang tubuh kita, seluruh batang tubuh kita dari ujung rambut. Jadi nang berdiri tadi kada lain kada Muhammad, kita adalah kada yang disebut dengan mi'raj. Nah syariat tarikat hakikat pamai kelola nya paham kan sini dulu. Ini pemanasan hanya malamina. Jadi kita seharusnya nih kan mas tami kisahnya kita masalah marifat nih. Kadang-kadang kita bayar tetamis baik-baik. Ulun aja lah. Kadang-kadang menyisir diri nih. Duduk ini nah. Duduk baik sambil mungkin dulu lah. Sambil di kantor nah. Bujur jual lah. Walaupun kayak apanya aktivitasku musuh sebuting nikmat Allah ruh aja diambil sudah parah ya aku nih. Kayak itu tuh. Biar ilmu selangit biar ampih disebut di orang-orang alim apa innalillah sudah. Jadi jauh nang mulanya diri kita lagi sumpamanya nang lagi hidup dipuja-puja, dielok-elokan, dimuliakan, hebat. Kalau sudah meninggal dadah radanya apa ya? Nang bisi kepungasan luar biasa, harta luar biasa, ada radanya. Jadi sebujur bangkai ada pada lagunya lagu Roma Irama. Ulun pelaku pada bapak lah lagu loh. Ini penutup nah, bolehkah? Saya kira ada lagunya kita. Nah, nampak ujar Roma Irama tuh lagunya pakai sebujur bangkai. Yang ada beliau. Ini kena jangan dibagi banyak lah. Rekaman kita cukup pesan kita aja lah. Apa tuh penyanyian? Yang lah. Napa lagunya pak terakhir? Ujar Bapak Roma Irama, ngapa itu ujar Roma Irama di kisah ulun batakun aku terkenal terkenal Bapak Roma Irama kah? Orang sampai ke mancanegara kita kampung sini juga tahu ya lah. Jadi sebelum baik jujur ulun himati gue lagu-lagu sini itu nah Quran hadis. Jadi kisahnya Bapak Roma Irama itu Pak Elang lawan orang Garing. Lalu orang Garing itu meninggal. Orang Garingnya kisahnya kan luar biasa. Dia elu-elukan, dia muliakan Tuan Guru lah bahasanya ya Allah. Alim luar biasa. Lalu sini melihat, lalu mengarangkan lagu itu. Napa lagunya? Boleh lah menyanyi. Punya 3 ikung aja nang membolehkan 150 kada terjadi menyanyi. Boleh lah, Bu Ibu. Boleh kada? Mandan. Nah. Emang lagu kebanyakan. Lalu ujar Bapak Haji Roma Irama. Nah, jodohnya gue sebujur bangkai ini bah melihat terbujur nah. Jasad pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Bujur kada bu? Nah, jangan menangis pian ulang ini lagunya sedih. Ulun kadang-kadang pian. Nah, bujur. Kalau sudah jasad sesuatu ditinggalkan nyawa senyawa kada ada lagi kada ada boy harganya. Yang mulanya bisukan pian sumpahnya bungas mendatangkan anak lelaki ran wabilin dijujur 50 juta sore bertuliskan innalillahi wa inna ilaihi raji'un hakon lah pian lagi menjujur 50 juta 5 juta gin arai ya kada. Nah limbah itu ngapa sambungan lagunya anak istri tercinta tak sudi lagi bersama hakon lah pian bu hakon lah pak bini pian prenya meninggal hapunna pun bersama sama si Dinda. Nang banyak bae ulun lihat di kampung-kampung bini meninggal lagi nya abun mau urusannya nang duduk di kanya tuh orang gue yang aja kan lupa. Iya kata. Kita gue kena. Ini kita nih. Makanya kita belajar ini makrifat supaya kita ada dalam. Kenapa lagunya sambungannya? Nah, anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Apa? Secepatnya jasad dipendam. Coba pian rame amal marifatnya menurut bisa rame kada bisa pian stres gini ya. Bujuran nah. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja gini bangkai tak berguna. Biar ada pengantinan dia wajib mau aku untung dia. Jadi ulun jangan hafal lagu Roma Irama tuh 102 1 tambah 2 3 butingannya hafal. Nah, bujur kada. Nah,
Jadi rame kan apa-apa kalau amal marifat kita bawa nyanyi, tapi lagunya sebujur mata. Jadi secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan, siapa lagi yang perlu tadi? Nang dulu ini bisi baju hanyar, bisi bini bungas, duit banyak, mobil mewah semuanya. Nah, apa ada laganya? Adakah yang mulia lagi? Siapa nakun paling lawas bisukan meninggal sore sudah ke dalam tanah. Secepatnya jasad dipendam, siapa nak perlu lagi? Nang mulanya baharaga tadi 50 juta bisukan sore dibayarkan itu terhapun. Bini bungas bayar, laki bungas berdahulu meninggal. Apa ngapain nunggu sampai 2-3 hari? Ulun aja baik. Rasanya dah pun lagi ulun. Mau apa aja kita hakun? Cari bahasa. Ah kayak itu tuh. Ya Allah bahasanya dah. Nah jadi Bu, masalah artinya kehidupan, masalah hakikat sebenarnya ini lagu ini judulnya Sebujur Bangkai. Namun kita ini, dan ini siapa? Kita Pak. Kita Bu. Nah habis kalau gitu. Nah jadi ya hingga sini aja dulu ya Allah. Minggu dulu kan ada lagi lagunya. Nah jadi orang nama ilmunya memakai syariat tarekat hakikat, nang sebenarnya itu ilmunya sudah kita tuntut, tarikatnya kita jalani, hakikatnya siapa nang berjalan tadi kada lain kada bukan Tuhan. Munnya kada danu lagi, nah dia biar bungkas kayak apa aja. Ulun pernah nyepin pariakan bunga sore meninggal ya, dah pernah lagi ulun. Nah. Kemudian baik kue sumpamanya pian. Nang selama ini punya diri pian tu nak suge banyak besi emas, besi perak dan sebagainya, mun sudah meninggal ada tak? Ya kalau sakan kalaunya pas bapak Rudi kejadian yang sampaikan. Nah ada buat satu lagu lagi Roma Iramanya sebuah gerbang kayu buat kita sadar. Nang dulu kita dialau-alaukan bisi kita bisi sugih ada. Boleh gak sebaik lagi? Biasanya kita jina 5 menit pang lagi nah. Yolah. Nah. Hujat si jaga. Ini lagu nih gue kadang-kadang banyak mata nangis gue bujur ya. Nah hujat si kita. Kalau selama ini dengar akan bujur lagunya nih hayatin. Mirip pak kadang korom. Kalau selama ini diri berhiaskan yang gue begini emas intan permata bermandi cahaya. Nah emas petantang mandi pian, nah banyunya kada mau banyu ledek nang panas. Nah ayo kan siapa Bu? Kita. Sambungannya apa? Tetapi kali ini kita di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Muncul apa? Lalu kena siapa nang pancangan menjadi kawan lawan kita? Iya nang tadi jual gue. Kada lain kada bukan amal nang kita serahkan semuanya, nang lain daripada gawean kita, nang makrifat kepada itu. Sedikit lagi lagunya 3 bait ini. Terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kapan. Jangan nangis kowe pian. Bujur kada? Bujur pian. Nah, jadi ulun di rumah tuh naruh pen ada nang nangis di situ. Kenapa? Ulun gue umur 60 tahun sekarang ulun hanya paham. Kenapa? Yang hanya kada sabutin tadi loh. Ulun kada bawa berarti nang anang-anang nang 40 tahun mulai umur balik 15 tahun sampai 40-60 tahun itu kada ada apa-apanya. Iya. Kenapa? Karena kadang ada di diri sampai tanda. Sabuting lagu aja ini screenshot ya. Nah, dengan situ dulu nah 2 menit lagi habis. Nah, jadi lagu apalah lagu Roma Irama tuh nah. Bahas siapa nak kenal pen Roma Irama? Iyalah. Menangis dulu nah. Dasa bujur. Nah kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya tadi.
Nah, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam, kada ada kawan. Siapa kena kawan kita? Kada lain kada bukan amal nang kita gawe selama di dunia, nang berserah diri kada ada lagi gawe kita itu we namawan kita. Lain untuk Allah dan Rasulnya tuh. Nah, itu jadi marifat di dunia. Hingga sini dulu banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal. Namun nyapin ada pada kawannya hendak undang ulun menyanyi bisa aja tak dulu tato ampun. Cuma lagunya spesial ke Sarome Irama. Judulnya kita siapa kan lo nungguin bahwa kami nyanyi kena udon lagunya apa sebujur bangkai aku ya kena asal lagunya itu mun bahasa lagunya pesumpamanya kan nampak anggur merah kah kerudung putih kah alamat palsu kah keranda cinta apanya matur aku nggak bisa banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal. Sekali lagi ini ada yang mudah-mudahan kita dengan berkat pertemuan ini dengan kitab nang dengan sekilas info tadi masalah hakikat tadi mudah-mudahan kita boleh kawal memahaminya sabuting kuai gawe naik kita amalkan beliau sembahyang lah ulun dah sampai 7 film itu tuh mah memicik ninggalnya memicik berasihi bahasanya nah Allahu Akbar Allahu Akbar ilmunya sudah kita tuntut manggawi sudah tarikat syariat tarikat ma'rifatnya Allahu Akbar teriakannya kada daroh kada kawa Allahu Akbar jadi sebujur bangkai diri terbungkus kain kapan ada lagi lagu kasidah yang berani banget biar judulnya Selimut Putih mungkin anda tahu karena minggu dulu lagunya tuh ada selimut putih sampai teh padahal sedikit lagi lah cuma kalau pindah habis kan habis modal ada bah habis modal lagu banyak isi lo di rumah jadi ngasih itulah ada selimut putih lagunya kena minggu dude mau nyanyikan biar cuma ini urusannya ini kisah masalah roh masalah kematian jadi wajar lagunya tuh kisah sebujur bangkai kalau masalah sumpamanya kita masalah kehidupan kena masalah bercinta-cintaan nah itu judulnya kena cinta merah kan judulnya tentah merah kan judulnya tuh ya Allah nah jadi malam terakhir kah judulnya kita ya Allah itu tuh. Nah banyak-banyak minta ampun minta ridha ini saja namanya sudah dapat ulun sampaikan mudah-mudahan ada membekas mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menanamkan artinya ma'andak cahaya nur ma'rifat di barusan kita kawat tunggal di kita mengubah tunggal di kita merasakan perbuatan yang tadi. Nah sedikit di sini ada yang hendak disampaikan oleh Bapak Rudiansyah jadi kepada beliau belum serahkan mikrofonnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun ada penyampaian sedikit. Insya Allah malam Kamis ini Majelis Ta'lim Nurul Amin ini kita membuka majelis Quran. Membuka majelis Quran sagan bubuhan nang remaja lawan nang bubuhan kita tutuhaan. Jadi gurunya adalah Hidin adalah Haji Muhammad. Hidin pernah sekolah di Abdul Aziz Mekah itu 2 tahun, SMP Ma'rifat Mekah 2 tahun, SMA Istiqomah Arafah Mekah 2 tahun, Tahfiz Quran Al-Madinah juga 2 tahun. Insya Allah malam Kamis ini dimulai sebenarnya malam ini tadi dia datang tapi karena kebetulan ada tamu. Jadi karena sebenarnya berlaku untuk umum kita mengajian belajar tapi kada saikung-saikung badarau kayak baca yasin aja. Kalau kita takutan bah supan ulun jar karena bisa mengaji sih pas kada bisa nah yang supanam apalagi kita yang tua-tua ini pangarasan biasanya ya kalau supan. Jadi kita malam Kamis itu kita belajaran babinian alakian insya Allah kita belajar Quran di bawah dan hidin insya Allah ada kiriman dari Hadraul Maut Quran akan diberikan jawab kita. Nah jadi mudah-mudahan di majelis ini supaya kita ada seminggu sekali jadi seminggu 2 kali malam Kamis lalu malam Sabtu mudah-mudahan amun nangkawa ada langkah tulak dan tanyakan antara maghrib lawan isya juga sama. Jadi pengajian mulai dari alif lam mim kita belajar. Jadi belajar membaca makhrajnya, hurufnya, tajwidnya sama-sama kita belajar karena samping ilmu ma'rifat tadi bacaannya salah kata kau joyol guru. Nah sampai juga kita tuh ke sana. Oke. Jadi itu aja ulun sampaikan izin minta maaf. Jadi malam Kamis ini sudah mulai. Jadi ulun undang seperti sampaikannya di orang umum, babinya lelakian, Quran bawa aja. Siapa tahu kita Quran yang gana-gana ya kan kayak kita nih ulun jangan baca lagi dah. Pas kacamata kita ada Quran yang di rumah. Siapa tahu yang sudah nampak bulan, apa kita bawa ke sini. Jadi kita sama-sama belajaran seperti. Nah itu aja ulun sampaikan.
Mudah-mudahan ada manfaatnya buat kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.